Sokoro ng'ai? Mbuya okare? Mbuya ande. Mbuya kabisa. Mbuya ande. Bono nki okongosera gaki omosani? Nki nakogosera? Nki nakogosera? Teba ngento okogosera. Bono igo egoteba ng'a torochi tomaeti gento okorete. Inche inche tindochi gento nkorete. Aya, intebi ingo. Nki okong'ainera gosiboria one, okomong'aina kabisa okomong'aina ng'a bono agocha kong'akera esimi ng'a totigane nere. Gosiboria oo, korwa araria. Gese naye kwamong'ainire. Tiga ngotebi, tiga ngotebi, ng'a onye moikwebeka buya abamura aba, nabo Abaiseke bakobatiga banche intwe abagaaka. Yaani oche komong'aina, oche komong'aina ng'o ng'o okomong'aina ng'a omochencherie obogima, omochencherie obogima amanye gocha gontiga. Tiga ngotebi, onye toigweti okosaburia ako. Inche omanyete ngokorwana. Okorwania kwao, Nyasae agokana gochia koruta enkundi, etwomere eka y'abaende erinde ebune ekero. Igo otete kondagereria, okondagereria naende koirete omwana oo. Aye tiga ngotebi, abamura aba bono onye moigweti okosaburia ime. Ng'aki togwetoka goto motonyanyasete pi, motagete toku bono tosire igo. Tiga mbatebi, abamura aba, moigwetoka na gekogera abaiseke babange. Gwetoka naki? Ekiagera abaiseke batwanchire intwe abagaaka, ko batwanchire abagaaka nintwe tomanyete ng'a nkobaa tore ki, ebi piece of land twabekwa. Lakini inwe abamura mokobanyoria abana, mwabaseria, mwateba, mwabateebia, I wish I knew I couldn't bring you, give me ki a, a pack a stomach out. Kwamoa abana batato kwamaseria. Bono Ah! sokoro Naki tiga ekora ndakobori, mwangi, taibo rimo, naki ekora taibo be, mwangiru, taibo ekora be. mwangiru. Nki keragere omoiseke ankane amanye gocha kogwancha? Basi, yakonyancha ekiagera intwe aba abagaaka, igo tokobaira, igo tokobaa a piece of land, naende twabapangera buya, basi intwe ikobaseria. Naki ekekagera timwangete mwangire gotwatera oboremo pi? Aa, tokobaatera mokoenda mooni. Omomura togwatera noria bwechogete. Kai, moroche abamura abange babere chokora iga aria etaoni. Yaani igo omonto gokong'atera oboremo bwane ng'oni kwane shida ki ero? Basi, oboremo tomanyeti buna nabonyorete. Gese naye gwaetwe nesokoro. Ko naetwe naboonie. Bono omonto gonkoonia ngore epigipigi ng'ekonye. Aya, epigipigi echio etire abamura chipaara chiakoorire, nonya naye ekoenda egoite. Sokoro tiga twake akadiri gete iga mbwate. Mosani one narorwe eng'umbu. Obwate chibesa? Ngiye gokoria. Gaki surely, yaani kera rituko mboke esukuma, obokima, obooro, inche narosire naende nkorara mpaka chingoko ime. Lakini gose na obogima bwango iga bono nki torakore? Mi by the way nimechoka. Nki okorosera? Manya, Nokoremereria. matuko aya nonya esimi yane tindi kobwata. Ake Ase ki? ake nachire roche gose genda otenye usiku nikienda, riria ngochia korara nanyora, etoraire abange, tunalala kuna kuku, yaani hata sina conducive environment. Okorara na abaiseke bamino? Tari eyio yoka, mpaka chingoko, Chingoko chikoni gaki. nabo okorosa, lakini nobogima. Naki bono togokora, inche omanyete ntagete koirana etown. Erusa etaraera. Aa rigia obochancha inche Nyasaye mana arosire aye omanye kondora iga rora bono buna nasabokire mpaka ebiya. Inki inche ngotebia mama nomanyete tata enchera arangurume. Egobidi torigie aye excuse. Inche tingosota iga, obogima bwambereire obokong'u. Timbwati nonya ne credit timbwate omokopo. Bono gaki gose na obogima bwa ushago, omanyete toise koenda toise koenda town, naye noroche erusa teraera, naki gose togoteba, naye noroche mama, naki bono togokora? Nigo bidi torigie obochancha ase eng'encho, bono ng'ai rende ngotomera nonya na amabere ase amatuko aya tinanya gotoma, igo bono nanye gotomerwa kende korwa ng'umbu. Nonya ne eselfie yabeire omochando goaka, amang'ana Bara ya buna etown. Naki togokora gaki, inche ntagete, tobange edeal, togende kwanza torigie enyomba ere decent ake, tomenye nonya na abanto babere gose batato. Alafu, koraigwe rende, Ninkoigwete. alafu tokore inche nindare nonya na ekerogo igoro, bora mbwate ekwende yane ring light, nabo ngoaka yaani bora tu niko town, kutoka hapo ujanja kidogo kidogo hivi, nitapata pesa because we. Haki mi naogopa, tutasema nini? Huwezi shinda umeogopa kila wakati Haki Nyabeta. mamangu ni mkali, kwanza babangu. Naelewa but naona mimi sasa ndo watani trust wanajua mi ni rafiki yako ase eng'encho omanyete bono ntagende bono inche Bono tinkorusia nki chibesa togoteba? Karang'eresa bono Noche egento gari ase togoteba. agasingo room karia twamenyete totebe nonye nkorinovate gochia arenge. Magoro maate maate aria gochia roche tokogenda omobutorere iga na akanusu agakwota. Inche mo- inche mo- Fifty by hundred, inche mo- yateba ase gete ere atori. Inche mbo- mobutore gose onde omwao. Gose naye ase okorobwata. Iga iga omonto nare obwate oborimo buna aye. Tiga ngotebie, nintware eka mia moja, borimo bwane tinkong'a. Oborimo boria obonene bono ase okorwa ng'ai okoira. Aya, oboremo korwa kare maremo takaonigwa. Lakini ng'aki ndakore ng'onie oborimo naetwe nesokoro, obwo nabanto bane nkobeka. Ene customer mbwate ebwate chibesa koboko, Aya. kwansa chibesa ong'eire. Abamura aba bono Mwabeire chiburoka chimbe, intwe totaeti amang'ana oboburoka. Inche Inche tindi broker ase okoroga gaki omonto okorenta ore genuine Nyasae omo. Hapana, hapana, hapana. Bono okondoka ebroker? You are a broker. Inche? You are a broker ekiagera don't broke the other people's what? Properties which they were given. Igo nkorenta omonto akoe chibesa naende bono ogonkani kabisa? How can I manage to squander my land which I was given through money? Sokoro, igo totaeti nyore kende. Tintageti oboburoka bwao genda oboire ase okobirusia. Aye sokoro aye, sokoro aye. Genda oboire ase okobibuchia. Sokoro aye. Tintageti koania borimo Tigana bwao. na bosibori ere pi. Bosibori oria Onye nere gose nkoira, toigwane. twaigwananire nere. Onye gokomoiraria oria anche toonie oboremo. Borimo tinkooni, oborimo oborimo nabwo ndamobeke. Oboremo boria obonene sokoro chiaka. Aa, mboba ekamia moja tinkooni tata. Gaki sokoro aye. Igo ondugete pi. Inkorugete pi. Tata nanche. Eh, bono iga bomete na egento, iyo iyo ni excuse mzuri kabisa and that's the best you can do. Bono rirorio nkwenda namoikaransie nararora naki agontebia mae gokwa richibu, kiagera nomanyete ngose mama kwansi, tinkonyara koebangera mang'ana ane motwe igoro. Eki negento kere straight forward, genda motebi, mwabonye kera aria okorwa. Gose oche, nkorangerie marogoba riria twaikaransire emesa tokwane eki tore twensi, kiagera inche bweka nkoboa. Sawa, naende tokonya koboa, ekero ngokobundisa ebinto gwantrust, ntokobera iga togenderere gokora iga, tumeteseka. Lakini eri namare omobe. Nakuelewa. Lakini rende nobogima nki bono torakore? Ee aro, ase eng'encho inche ase kogenderera iga nkoba nde depressed. Tari igo rioka, naye bono okoirana etown saii mapema, rirorio torigie excuse gete kere genuine because. Eki nekere genuine ase eng'encho tokoenda iga, si hiyo nyumba inafaa kurenovetiwa, hiyo nyumba. Sasa tuhame, tong'anyere gochia ase three bedroom eywo, torigie nonya nkabo Clara. Kale kamsichana kakamba. Twende tukae watatu. Ikikuwa worse, lakini sisi wawili hatushinda kulipa one bedroom. Utakuja tuongee tuone vile itakuwa because we, Tuongee vile tunatoka home. Tutaong, tuta, tuta, tutaambia kwanza akina mama Vile tunatoka. That eh, is. wakikubali ni sawa, lakini shida mi naogopa but Toka tutajaribu kwenye kuwaongelesha. Tokonya koba ase eng'encho y'obogima obo, obogotaka chirisk teka. Ni sawa. So, otherwise umekuaje? Inche nonde, ntimogete isiko iga iga tuga bono bono narure gosibia ebinto, narosirie naranchi bono nkaransete. Bono gaki buna bono igo oroche mbwenerete, gokogenderera gokora igo, bono sasa hata sina hata sina hata credit peke yake kangama iga nakeirwe esimi kanga rero KFC twachia koragera, gose otete obere ekenyoro onywe amo na koko, mwatana mwa mwakerana oboremo gochia maate aria, mosunte. Gaki koko gaki. Bono rende ninki okorigia inka? Bono gaki gose neri oko respect abaibori. Nabo nonye inche nimba respecteti lakini ase ande yaya. Naende neri mama ominto are omo timanyeti naki namo explain lakini rende nimonarete. Igo oire mochi oire mosibori naende oche koonia oboremo gaki surely. Tokwancha rende ekemo. Onye nkwechogete, onye Igo nkwechogete. ting'echogeti. Ah, ogechoka korwa oyo omonto your brain is not reasoning capacity. Sokoro sokoro igo ndame. Yaani igo tindi koreasoni. Gaki. Onye gokoreasoni ndikiagete egosiboria agakwanga. Akwangete because toikoreasoni capacity na ekiagete akanyara. Ekiagera nkoreasoni inde capacity. Okay. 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 Sokoro. Sokoro. I'm reasoning capacity. Inche namaete ng'a nonkorere iga sokoro ekeene kia Nyasae. Tiga ngotebi, abamura ba rero omwechogeti. Sawa. Sawa. Kera mwechogeti. Lakini aye gogochenchia gogochenchia ekerengereri, nabo ogontebia ndete ecustomer eria torie ebesa eye. Aya, aya, ore mobwate tinkoni. Pi! Tinkoni! Yaani igo bosibori ere arache akoabuse buya agotebi moni mokoni. Tinkoonia otatiga komotebia ng'a bosio ribera, rende togende konyora ebitoki biche gokina na birobio, ende erinde biche gokora ki? Biche gosarara. Lakini gaki sokora. Sawa. Ngwetane marogoba. Ngwetane marogoba. Timang'ana ao titageti. Igo tontageti? Yaya koonia borimo bwane yaya. Sawa. It's okay. Okay. But I will look for you. I will tell you look me for me, you will not gain anything I will from look there. for you. You will not gain I will anything. look for you. You will not gain anything. You will gain a negative instead of a positive. Eh? A negative instead of a positive from him. Thank you. You just quit. Baba nsabiri nkanyete iga iga, ase nare natete anchiesi tochie koiyia ebituma gete mwa moyo onde maate, moyo arwe. Naki ng'oganye? Sabiri. Gaki naende indi gwachaka gotara na egesagane keria. Nomaete egesagane keria amariga are ngaki kianderire. Ninki? Nomaete nere ogerete ntesegete ndabogete buna ndabogete iga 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 nkagusia iga iga. Gaki amang'ana aria akare gaki. Tari aya akare tiga naragotebi nyabeta, omoiseke oria namanyete ng'a inche na Petero ntwaenge amo. Akabwata akaenda akamotebia ebinto binde ebire bi'obokora. Lakini inche bono nkagerete amang'ana aria naye akare arenge. Takonyara koera ekero omonto agokoura omonto ogogokonya ogogokonya. Kwani mwanya kwaberana? Mwabere mwabere ki alafu ng'irane mbe buya? Amorete. Gose nabo banchaine bono ebanchaine gochia by the way unanibo. Ninki Unanibo. gaki? Hakuna vile utashikana na enemies wangu. Surely, inche bono ngose gaki nare nko nare morangerie ache ankobe inche nabwate mang'ana ande twarenge gokorera gaki ndiri ki torake nere. Inche bono kwangechire by the way inche kwanza naende Manya nonye aywo nigo. namang'ana akare mobwente mwaberane, ki tari gento bono nabo mogocha komenya iga mogosaine mpaka. Yaya, omonto ogokoura omo naende tari ogokoura bweka, ogende omotebie ebinto bia obokora. Oyio na omonto ore ore rahisi. Tari buya Narora. akong'u, tari buya aro lakini rende inche nkagerete mwabwente mwaberane kare Nakong'u juu naende amang'ana aywo naye akare nagokumirie sana. I can't be friends with people who are friends with my enemies. Aye, inche tiga ng'ende kwanza ndore buna nkogenda, inche maete obokong'u nkoumia ime yane najua vile nateseka. Bono igo nakogechiri. Tiga aye naragenda, ndore buna ngoika etown, naende nko bono aye okorora otebie abaibori bao, gose tobatebia. Yaya ngocha ore tomoe tonkwane ase nabo abamama nari baranche, naende igo Kogotara na kwarokire. Sabiri yaya, aye koria amang'ana ao bono, aye koria ebinto biao inche nakire. Wah.